abagusiba minto nabakwanire andonsi asimure enkagirete nga Nyasaye obancheire naende mbiyamure kaka engana nere gocha yaba paka natwara maisugusu na temire gotara gusi kworokereria abantu baito bwanchani na temire gotara gusi kworokereria abantu baito kororera na mabera naende ningenderete nenchire yondo chembuyere nkubwatere buya na temire kworokereria abana baito igoro yobuya bwogosoma ekiagera wetero gosoma na liturakore obokebago ore na gesero tariko buruboraro intori gosoma esukuru tonyore chigasi eto gosoma esukuru totwara obong'aini bwogokora ebinto n'amaboko aito mwanyagetinge tosomi abana ritang'ani igotogoseria chisegi chiamaremo aseki emechi emenge ekoimokirania emioro yamaremo mono okay emechi emetene ngunkorwanire lakini the highest percentage y'abantu bakorwanirira amaremo nechi family chintaka aseki oboremo na oboroje the only hope chifamiri chinyingo konyora chikoimokirania emioro nechi family chintaka chifamily chintenengu igokonyora abamura bakara America abande bari Mombasa abande bari Nakuru abande bari Australia mbabwatinsa chiko chikobogoria emioro obuya nobwansu nomagoko kare asogosomi abana ekero konyora kiro omonto abwati chibesi chiaye onde tayore nacha igo abagusi enare gosaba naende kaka ngo chenjindo omotindo bono charity work omotindo oreiga imbuya tochake campaign yogosomi abana tokonyora omwana ogokora buya okonyore B+ omwana okonyore otari kwenyara twamwakanire fees yonsi pi paka form 4 ere twamatenga soma kagokora naende twamochangira twamoire university mambi na mambiende kake kera nagotire abuna bwa abana bagocha gokonya abande einere campaign ntakete tuchake gusi omwana oyete tamatemu asome tabaisa gotoka isiko yaya torosiegesa kugesomete bagusia bagatebesi nyekonya korera by the way kakanta ketego tebaiga amashabikia abo Songo Vibes Network koruchinsa chiri chia maiko babekaniramo batebire kake gari nkogora turi WhatsApp group yabo barabu bechokire bachakire abande korwaiga Kenya bang'akeresi babande kaka na intwe bono toroserie WhatsApp group yaito torochi bari barosirie yabo barabu bepangire nche kaka amang'ana ya mashabiki tindiko soanana na buboka bagonchoka kaka nche no murwaire yani tari oburwaire rende yani nche ne patient bono ninu moko ndwari ninu moko ngamba bono barabu bechokire bachakire omuroberi tayari enchira bechogete nchitimanyeti nchene list ndoche aya koru Kenya gaiga bono hintu bono tuwe bangerenda mashabiki narare Kenya tuwe bange asinge njoko ganio konge na rosirie WhatsApp group elingi no era abu ase comment aje click elingi eyo join ye group nabo koru siringi 500 nabo koru 1000 nabo koru chiri bubere nabo koru chiri busano buna Nyasaye aragokune buna Nyasaye akonyarere aje karuchiri Nyasaye gokunete so bona amashabiki naro kurwaiga nara chakire kwebanga tabire kaka na indu tikatwe bange kivyetu bari bebangire
na intubona tia twebange kifieto basi WhatsApp group na rosiri link no erabwo ngitogo kora ebateba togore gari ya charity pick up a Toyota Hilux ekobogori ebitanda yabogori chibando akabunda yani ebayero geta akabunda kaka want to buy a donkey ebayero geta kaka tutete kugura akabunda bono rende na nchire akabunda akwinuka gore bali baro gore group yabo ndoche baikire around 200 and group ya rost kumoisonde lakini ndoche nga baikire chiwe saire engage baikire around 233,000 in 3 days baikire 233,000 igonkona gosukabare na intubono rende na intu tikatwe bange korwa tominyoke tokominyoka korwa na bali bakominyoka korwari toikera negati ne idea ya mashabiki tari idea ya kaka Sungura amashabiki ya decide nkogorare kake gari ya charity work. I can't say no. You are welcome. Ige link ya WhatsApp no era abuo. If you want to join ya ito ya aga Kenya, then you are free. Bari baro goronye gotete go join WhatsApp group. Na bogo cha inbox ngo connect no mu admin a comment. Yes, bari baro goro. USA, Canada, Australia, Germany, UK, chinse jichinde chiago chirogora. Echoko nyoraga igere mugaso ariere botuko. Bas. In a context, if you want to join that group and you're willing to donate, I can text WhatsApp and tell me, hello kaka, add me to the group. Nabongo ko connect, also a group yoro, now you're part of this project. Ababande ga igaba itoto kwebanga korwa. Bas, a link no era bwa say comment, you press, unaingia ndani. Kaka narego teba iga. Mwai wete marani nonka, egente kiango sete paka na asinyirugo chio. Omomuro yo mana imogete akabeta momuro mwabo moyo akamoita agakwa. Kaka nga yigo ikera pako monto moibwira amanyi nka yamo. Yani okoimokio moyo wa Kenya momuro mino okoma Kenya bori okomo beto moyikwa makenya bako okomanyenya bune ngombo okwo abagusino otwa ikera abagusiba minto yani not nebanga no gwetana mware gwetana oitemo muromi no bori omurimerie nkoro pi ha kaka gongondogete igongi chanet abagusi ninki gosigia to chanda mumurumino neba ne cousin neba no muamate ko mwaetana gayana onyinu babere mo kunyara koiwana rangeri abagaka batebi nyarebe ngongoserari tata kwabuguri omoro kwari meri omonto rire bapi kwa musiri negesa kukiaye pi gusingi twaberai nakiyare ko babya kaka twagayana mangana twakora mediation neba muntu yi muri connected kemanyinga kumwahete ni mwasinu koigwana mediation takuminyaka kubuguri omoro takuminyaka oburaguri takuminyaka oborogi abagusiga akitwanchane abagusi twikire chinga omwiburi aguchanda omwana iburite omwiburi buri omwana amanyinka akuchanda omwana pako omwana otamakuruka abaiburi yani omwana iburite kwarire nibo yo omwana kwarire okurie nibo yo omwana obori iburite okuyiri buno omonto isiko omwana ari gose na America otomaka beza oyo mama tiga mutumira ngorro buri kwari kwa murabo kisa oyo mama tiga mutumira ngagachire nyomba kwari bono mwabwatirane naba muraba bare Kenya agaiga
omwana oyo iborete korwenda yani mwarire omwana oyo mwamora bokirisa yani bono buri mutakugura nyumba takwagacha ase chibese chiayi mogo chiri right left and center ngana America ari tutomire turi abaiburi kira kini gekubari kiki abana kwanyoranga mumuromino nabwata amari ogo trust bune ndugu yayo murende yani kwa murire kako mungwane gitakanga kirisimi okoro onde kaka yani mama onkoseire kaka mamere tin kumwabera bakengoro mumuro yigari chise chamaiko ti kaka ebintu mama nkoreire mama namwagachirite nyomba mama nkamwagachire nyomba yerigena mama nkamugorere kiregento mama nkamugorere TV nkamugorere fridge inkamugorere chombe yani mama unchandire mama ulire chibesiane mama ulire amariane yani enaroje tigamo konye buna mama mubike buya andendere ebintu yani ulire agwititanga kaka mamere ikanya saure moyo ima tinko mwabera pi kigose kiyaba gusi nki kitoko buni nki yani gwito mwana omino gaki gwito mwana omino pi kwa manyenya bune ng'ombe kwa murimeriraba kaka manyinge gosire ogisiba minto nyasaye tigaba seseni nyasaye uyu yani go nigwetingu bukendu bwambwata sad mbobe ya mbobe kanye yaikeira amwo gusia ya mbobe sana nyasaye uyu byamono bagusiba minto byamo